Já. Hvað segirðu? Já, þú mátt örugglega sitja þetta með strákunum. Það mátt líka bara sitja hérna við okkur. Þetta úlpan, er kalt. Þetta er guð með að hjálpa þér í úlpuna. Hvert fór Alexander? Fór hann í varmannskilið það? Fór hann í varmannskilið það?
eitthvað þungt alveg. Ja, geymdu þetta bara í grasinu. Ja, þarna ruslið sérðu. Klikka á þannig nóga mannskap hérna. Ég kem að gera án eitthvað slúður hérna, Bjöggi sé að koma og hérna, allir eru að koma. Byrja hann akkvæmt að slæðinni það? Röðum við far heiminn. Það er aftan, en það er kannski ekki verið með fjáleikum. Hvað sé, ég plássi öðru um? Já, getur þú verið? Já. Hey, man!
Þessi tempó er það sko, það er komið alveg hérna. Hvað segir þið? Sett þið í ruslið.
Að setja þetta í ruslið. Skallið það? Já, heldur betur. Það var aftar við fyrst hann það. Ha? Skallið stöngin inn. Það er nær stöngin inn. Hvað sér þau? Það er nær stöngin á svoinni. Stöngin. Það voru fjárstöngina. Fjárstöngina. Já. Og stöngin inn. Það er skallið það? Já, heldur betur. Það var aftar við fyrst hann það. Ha? Skallið stöngin inn. Það er nær stöngin inn. Grúmur ekki skallið, hann verður að sandi í þessu. Vonandi að Rúnar Snæland stúdíó hafi náð þessu vel. Stúdíó er resta. Ákvæmst þetta er ekki fólk taka þér að það er vídeokamerur öllum frá öllu sjónaróttum. Er Rúnar hann? Já, já, já. Ég leit ekki eins og það á hann, ég sá ykkur hérna. Er Rúnar hann? Já, já, svo erum við með tvo ljósmyndara. Hulda Margrét sportfotografi og Ingvar Már sportfotografi. Það eru slegistu nöfnum hérna. Jörgur Danni! Þetta er á... Það er þetta nr. 2-falda myndal, af hverju eru ekki með svona hengjandi í völlin? Það er þetta græði hérna. Vil er þessi takka þér? Hvað er bara dróna? Já, hvað er bara dróna? Já, ég heldur þér að hafa gaman því. Ég er mikið að spöða hvað er eitthvað svona víóvél, svona sem tengur þetta sjálfur. Já, já. Og
líkar á þeirri hérna. Þú maður reyna að fjármagna. Já, þú eru grindingar að finna í sótti. Í gert reyngu. Með, hver átti þið stóðsendingu núna? Átnið? Átnið tók mann á og Halló. Sáðu að Alexander einhvers þar? Þetta segir varmannskilina. Hann hlýtur að vera þar. Hæ. Halló. Þú ert þar inga? Ok, bye. Hæ. Góðu yfirleiti. Viktor, að þú sér að Alex þetta er skottast eða svo er alltaf hlaupin á öllinni eða eitthvað. Á kannski, hleypur eftir honum, fyrir mig. Mottströjan. Á. Þetta var ekki slæmt maður. Beint af æfingasæðinni. Já. Ábú að nota þetta. Það er það með þetta hérna. Það er það. Ég held að ég Baldri séu búin að finna arftaka Birki Már Sævarsson. Rosalega sambærileg leikn. Svipaði típu, sko. Já, já. Veist þetta Baldur, hann er búin að taka alveg gríðalegu framförum maður og ég var til að leggja talsvölda peningundir og hérna. Já. Hann taki við að Birki Má. Nei,
Er komið rigning á Rúnari? Hann er komið með regnhlífin á. Gaman að vera 30 sekundum í boltanum. Sparkar hún út að það? Það skulli saman. Ég hann lýsi bara. Thank you.
Vantar núma bara eitt maður. Var ekki stemning að fara svo bara saman að borða eftir leikina? Ha? Það er ekkert svoleiðis hérna. Ég er að brunni bæ, núna bara áleik. Þú að bjóða mér í steik, klukka 9. Já, já, já. Tökum við það setna. Já, höndu þau lokað. Það er að byrja rigna á okkur. Allar áttir að setja henni linn. Og hann langar allavega mikið, ég sé það á hann. Það er fersku minni þarna daginn. Tilfinningin lífir. Já, já. Hann átti það svo innilega að skilið að skora. Já, Einar kvikindi, maður þú heyra hvað hann gerði. Hvað? Hann sagði þetta hefur sjálfsmark, hann sagði þetta hann sagði þetta skotið í varnamann og þetta skrá, sem sagði hvað skýslu þá dómar skráði þetta sjálfsmark. Hvað er í gangi?
stelpunnar. Held ég. Já, mér sýndi það. Já. Hvað er, fjórir einn það? Minna æstur yfir þessu núna en það væri 0-0 eða 1-1 eða 2-1 undir þá. Þá hafði maður sýnt meiri tilfinningar. Bitt eftir að grínast. Það var alltaf víti. Það er bytt í lafinnar á hún. Þetta er við fann hana. Þetta er finnað. Rám. Ekki verið að koma með myndavélina, getur þú dotti. Sestu núna bara hjá Kristjáni og fá því banana. Getur bara verið rólið þann. Hæ, ertu með epli? Banana. Þetta ekki epli? Nei, banana. Já, séð það núna. Þetta er banana. Banna. Hann blár á litinn. Ég alveg eitthvað. Það er ok. Er bróðið þinn að spila fótbolta? Er hann góður? Oh!
Ertu vinur minn? Það er lífið, ná. Það var nóg að gera hjá dómanum. Já. Það er alltaf leið. Passaði bara detti í grasið. Farðu þig mammu. Hold it.
Já, ástu mín. Pabbi með harðfisk, hvað sem hann sjá hann? Mátt borða hann? Nákvæmlega heim. Já. Það ekki hægt, ástin mín. Eitthvað leikurinn búinn. Hægt!
Það er sem menn hefur ekki mætt í seinna leik. Algjörlega. Sama leik við þessi. Ha. Ég sé að hann að horfa sama leik við þessi. Já. Hann er að horfa okkur leikinn á aðalleikungin. Hann lítur að vera. Þetta er hálfleikinn. Já, þetta er... Sá ekki nákvæmlega hvað gerðist. Smulluð þér einhvern veginn saman eða? Já, Ingvar er náttúrulega komið með boltan, hann kemur upp á hlið á hann. Sko. Ég hefði sagt að þetta var í spjald líka. Sko. Það kemur hann helvítið að hátt með löftur upp. Sko.
Nei, ég sá það ekki. Nei, þú ekki Óli verið hotnið það? Ok. Nei, ég ekki viss. Ég... Thank you.
stundum eins og maður getur svona Þessi segir, stelpa. Já. Hún mjög, er hún eftir hún kom inn að það svona breytist á því. Akkurat, nákvæmlega. Hún breytir svona dýnamikinn liðinu, sko. Hún flott líka, ellefa hann. Já, er mjög góðar, sko. Eru við búinir með allar að skiptinga þar á hverju það? Við það ekki. Hún sé á, það maður að... Aron er komin inn, Batti, Krummi, Rökkvi. Jó, ætli að segja ekki. Hvað eru margar? Það misandi, ég held að bara eftir hvað eru margar varamenn, sko. Á. Já, já, já. Það má skipta alveg ennþá eins mikið og vill. Já, ég held að, ég held að. Annað er umjulegt maður. Ekkert að spá ég hér. Eftir 1922 byrja eitthvað 18 hversu tími þér að trefa Bjarga þess allir fyrir því. Alltaf rangur. Sex myndir eftir þetta hún. Sex myndir. Fight!
futsal. Já, þetta var gríðilega vel gert. Það er málið að það gefast aldrei upp, sko. Akkurát. Virkilega flottar sko, báða þeir þessi átta líka þarna. Rosan framförum að ég er samt ekta bakvörður, sko. Já, já. Það er alveg nokkur mánuði sem að byrja að sjá hann. Já, hann er búin að vera alveg. Hann er alveg í vetur, sko, alveg á leiðin upp. Minn litlækustörðan á ferðinni. Það sé ekki nú Aramann skilið bara. Nei, á þeirna. Oh.